Antonio Ludingwe Matusele, loyi a tivekaka tanihi Antonio Marcos, u velekiwe eXikonela le Gaza hi ti 10 ta June 1951. I xiyimbeleri etiko akelana ra Mozambique. U sungule ku va xiyimbeleri xa ndhuma loko a sungula ku kandziyisa vunanga bya marabenta lebyi kumekaka kwale tikweni ra Mozambique. Loko Antonio a ha ri na nhungu wa malembe, tata wakwe u vuye a hundza emisaveni. U kule a ri jaha leri a ri tirha emasin'wini. Loko swa ha ri tano, u endle xo chaya hi swikotikoti hikwalaho ka rirhandzu ra vunanga leri a ri na rona. Swilo swa misava swi na tani ni ku byala munghana me hi ku swilo swa misava swi nyamile humula ku rila u nga nghena hi mavaku ya mbilu hi ku swilo swa misava swi nyamile. Loko a ri na khume wa malembe, malume wakwe loyi a tirha emugodini eAfrika-Dzonga u n'wi xavele nkatara ya rooster laha a nga vuya a dyondza ku chaya nkatara. Loko a ta va a kurile, u sungule ku tirha etindlwini edorobeni ra Maputo laha a nga tlhela a sungula ku va mubi wa xibakele. Swa ku ba ka yena xibakele a swi yangi helo hi ku mbilu ya yena a yi ri eka vunanga ni vula vuyimbeleri. Xikwata hinkwaxo xi herile ka mamani ku yo sala mine. U kandziyisile album yakwe yo sungula hi lembe ra 1970. Ku sukela kwalano, u kotile ku tumbuluxa a tlhela a va xiphemu xa mintlawa yin'wana ya vuyimbeleri, kasi byin'wana bya vuyimbeleri bya yena byi kandziyisiwile hi ririmi ra Xitsonga, naswona u vile xiphemu xa ntlawa wa mabulo lowu tumbuluxiweke hi lembe ra 1999, laha wu nga hlanganisa swiyimbeleri swo hambana-hambana leswi a swi ta na mintokoto yo hambana-hambana. Madyambu ya namuntlha hi ri milenge yimbirhi hi fika kwala Gaza hi kuma nhenha loyi a nga dumisa risimu ra Mayengani. Lowo bomba hi swimandlamandla ni vula lowo cina va tsaka vanhu hi ku hi leri sagwadi ro hlawuleka eka wena Antonio Marcos.